Srid akid tṣebḥit n wass-agi, 6 2019, anda i wen-id-nawi une revue de presse akka bac d-iffɣen ass-akini, ama deg waddal, ama di tsertit, akka d-tettwalim, mi wen-id-newwi aɣmis Compétition akked uɣmis Liberté, akka d-tettwalim. U diɣenni ad d-nawi kan awal, a wen-iniɣ tamezwarut, surfet-iyi iḍelli imi ur d-nexdim ara srid, ur d-nexdim ara micro ouvert iḍelli ɣef 9 n yiḍ. Surfet-iyi, dayen, llant kra n tlufa i ɣ-iṭṭfen. Umbeɛd newweḍ-d neɛya, ur nezmir ara ad nexdem srid ɣef wayakini, ur d-nexdim ara iḍelli l'émission i twulfem, iswi n JSK neɣ micro ouvert neɣ asɣuḍ yelli. Ass-a akka d-tettwalim, tettwalim dakini tamdint n Tizi Wezzu. Semmeḍ lḥal i tṣebḥit akini, semmeḍ lḥal xas akini d iṭij, teṣfa tegnawt complètement. Akka d-tettwalim dakini d ajardin n tlemmast n temdint, u dakini akkit tettwalim tamdint, teṣfa tegnawt, tura i d-ttekkaren lɣaci ttruḥun, igerdan ar lakul, tteffɣen akkit igerdan, tteddun ar lakulat, tteddun yid-sen imawlan-nsen, lketṛa deg-sen. Donc, voilà, aql-aɣ di temdint n Tizi Wezzu. Tura ad d-nuɣal, ma tebɣam, ɣer la revue de presse. La revue de presse, d acu i d-yenna Compétition ass-agi, ladɣa ɣef la JSK, tettwalim dakini, les Kabyles veulent rebondir. Banuḥ yenna-as, c'est mon match, d lmatch-ines, meɛna-s ad yelɛeb mliḥ. Velud Madoui, l'autre match, lmatch daxel lmatch. Ma d ixebber diɣenni l'ASSO Cclef ad telɛeb akk la JSK le 12 octobre, akka tettwalim dakini. Yewweḍ-d un joueur ajdid, ixeddem les essais akkagi tura di la JSK, qqaren-as Kaba Sambu. Kaba Sambu, d netta i d alɛab i mahat ara d-tawi la JSK akka kra n wussan yesɛedday, ata Kaba Sambu d wakini. Ilul 20 yebrir 1996, yesɛa 23 lesnin di leɛmer-is. U diɣenni, amek i s-qqaren, ilul di Mandialkounda, i la Gambie, yesɛa lmitra u 90 isantimitren, d défenseur central, yettiki trois sélections i l'équipe nationale n tmurt-is, bien sûr. Voilà, wwin-d fell-as dakini, donc hedren-d, nnan-ak balak ad t-id-awi, u diɣenni balak ad récupérin Kwanda, akka t-id-nnan deg la direction voulait récupérer Kwanda, mais i taggara waqila d netta ara ṭṭfen, voilà. Ma d Juma, Juma mazal-it yeblisi, mazal-it yeblisi Juma, donc mazal ur d-yettuɣal ara. Donc dakini, ass-a ara telɛeb terbaɛt ilemẓiyen inaddalen n Leqbayel, ass-a ara telɛeb deg unnar n Buluɣin ɣef 5 n tmeddit, akken teẓram. Voilà. Dakken yefkan-d l'équipe probable, l'équipe probable, Ṣaleḥ Mebarki, Ben Crifa, Suyad, Saɛdu, Ben Cɛira, Uqasi, Ɛeddadi, Ben Sayeḥ, Ḥemrun akked Banuḥ, akka t-iremplasin Maɛt Belɣerbi. Voilà, voilà, donc d wakini i d-wwin ɣef, ad d-nini kan diɣenni timlilit nniḍen ara d-yilin gar la JSK, ad d-tili ass n 23, ass n 23, voilà, d acu i d-nniɣ akkenni, ad telɛeb ass n 12 Tubeṛ, ad telɛeb contre l'ASSO Cclef. Ma d timlilit ara d-yernun n la JSK, ad d-tili ass n 23 contre Qsenṭina, di Qsenṭina s yiman-is, ad terzu dinna la JSK, dinna ad telɛeb. Voilà, d wakini i d l'essentiel, isallen ara d-nawi, i d-yewwi akkagi uɣmis Compétition, Sétif pour un premier bon résultat à l'extérieur. Teḍmeɛ Sṭif, ula d nettat ad terbeḥ, imi c'est un huis clos à l'extérieur pour la JSK. Ɣaca, la JSK nous facilitera la tâche, ɛla ḥsab akka i d-yenna. Voilà. Ilaq kan ad teẓrem belli l'USMA texṣer s 4 yiswiyen ɣer ulac contre Wehran deg unnar n Ḥmed Zabana. Voilà. Et pourtant, donc, ur d-yeḍra walu, l'USMA texṣer 4-0, normal, c'est des matchs, c'est comme ça. Ad nuɣal ar tsertit, tasertit akka tettwalim, wwin-d ɣef la présidentielle, ladɣa Ḥemruc explique son refus de participer à la présidentielle, même élu, je ne pourrai rien faire. Ɛla ḥsab akka t-id-yenna, ɛla ḥsab akka t-id-yewwi Compétition. Ma d dakini Meqqran Lɛerbi, yewwi-d Ayt Lɛerbi saisit le bâtonnet d'Alger, juge d'instruction refuse de l'autoriser à communiquer avec un détenu. Dakini, nnan-ak l'avant-projet de loi sur les hydrocarbures, un texte sensible expédié en quelques jours, voilà. Umbeɛd daki la commémoration des événements du 5 octobre 88, en solidarité avec les détenus du Hirak. Voilà. Donc, ma tebɣam ad nwali takini, le dilemme du jour, commémoration du 5 octobre, akka tt-id-twalim dakini. Di Wehran, wwin-d lexbar akini, nnan-ak saisie de plus d'1 milliard de centimes en faux billets. Voilà. La BRI n Wehran i d-yufan akini un réseau de faussaires de billets de banque i d-yeḍran dinna di Wehran. Di Sidi Ɛebdelmumen di Mascara, nnan-ak deux enfants meurent dans l'effondrement d'un mur. Donc, ma tebɣam ad twalim d acu i d-yenna amek i s-qqaren ɣef les détails, ad d-taɣem le journal Liberté. Dakini JSK ESS, les Kabyles visent les trois points, ɛla ḥsab akka t-id-yewwi daki Liberté. Donc, ma tebɣam kan ad nawi le programme n wass-akini, ata le programme n wass-akini. Ligue 1, donc hier, NC Magra texdem 0-0, nettat d Lmuludya n Lezzayer. L'MC Oran texdem 4-0 i terbeḥ zdat l'USMA. Ass-akini, di Ddar Lbayḍa ɣef 4 n tmeddit ad telɛeb Nnehd contre Ɛin Mlila. Umbeɛd Burǧ Mnayel ɣef 5 ad telɛeb contre JS Ṣawra. Buluɣin ad telɛeb la JSK contre Sṭif. I 5 juillet ɣef 7 ɣir 4 neɣ 18h45 ad telɛeb Paradou contre le CR Belouizdad. C'est la journée, donc la septième journée. Akken i wen-d-nniɣ, la huitième journée, la JSK ad temlil nettat akked, ad temlil la JSK akked CSC di Qsenṭina. D wakini i d la revue de presse i bɣiɣ ad awen-t-id-awiɣ, ad wen-fkeɣ ttiɛad tameddit akini pendant le match, imi ahat ad d-nexdem en direct, anda ma yella neẓra si télévisé, mais ad nehder di la radio, ad netbeɛ la radio, ad nwali d acu ara d-inin, neɣ i d-inin, ad netbeɛ la radio, d acu ara d-inin. Voilà, donc d wakini i d la revue de presse n wass-akini. Nniɣ-awen ass-akini semmeḍ lḥal, akka di temdint n Tizi Uzzu semmeḍ lḥal, semmeḍ lḥal, bon, xas akini tagnawt teṣfa, teṣfa tegnawt, voilà, tura yettarzun akkit, mazal la circulation ur teqwa ara, tura rezzun warrac lakul, ttruḥun lakulat merra. Voilà, ad d-aminet tameddit, ma yebɣa Rebbi, ɣef lewhi le match, 17h. Umbeɛd ad nuɣal i l'émission-nneɣ à 21h, ad nwali l'évolution, u diɣenni qqimet di Kabylie News Télévision, anda imahat ad wen-id-nawi ḥedd, ma yella akka un événement-nneɣ, ticki yili un événement, ad wen-id-nawi srid, srid, ad d-twalim sur place ma yeḍra-d kra dakini di temdint n Tizi Wezzu. D wakini kan i bɣiɣ ad awen-t-id-iniɣ deg ubalkun i wen-id-xedmeɣ srid akini, ad wen-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lxir n lehna, ad ken-id-mlileɣ ihi ɣef 5 n tmeddit neɣ ɣef 9 n tmeddit, ar srid-nneɣ i nxeddem direct neɣ s win JSK, asawaḍ yelli, voilà, ma tebɣam ad teqqimem yid-neɣ, ad tebɛet. Mazal ur d-nuki ara mliḥ la revue de presse, tura kan i neswa lqahwa, tanemmirt-nwen, ttmenniɣ-awen une bonne journée, ad d-nemlil umbeɛd, ad d-nemlil pendant la journée, ma yebɣa Rebbi. Tanemmirt, ar tufat.